Hai kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Video sakali ngini kita mambagiakan kisah hantu katulahan lawan lakinya, nang biasa disambat hantu sandah. Nang kaya apa kisahnya, silakan bubuhan pian tuntun video ngini sampai habis. Hantu sandah banyak kisahnya, ada nang matan Kalimantan Tengah, ada jua nang matan Kalimantan Selatan. Bahkan parak sama haja kisahnya di saban buhan kampung nang baisi kisahnya masing-masing tantang hantu katulahan lawan laki ngini, atau nang disambat jua hantu sandah. Dahulu ada urang dua laki bini nang inya ni kada tapi baakuran. Ulihnya nang laki ngini katuju bamabuk-mabukan, katuju balalah kada karuan, bulik ka rumah makan nginum wara, amun nang bini jarang diunjuki duit. "Ka, baras kita habis, cukup gasan bamasak kamarian ngini haja," jar si Galuh. "Nah, duit 20.000, dicucukupi haja lah nukar baras, iwak, lawan sayur. Aku handak bajalanan dahulu," jar si Anang. "Handak ka mana pulang, Ka?" takuni si Galuh. "Sudah, jangan banyak takun, urus haja gawian di rumah, atau ikam ka pasar nukar baras ka sana," jar sahuti si Anang. Amun lakinya sudah kancang bapandir, maka Galuh kada pacangan wani lagi malawani. Imbah lakinya tulak, inya hancap basisiap sagan tulak ka pasar. Rahat di jalan, Galuh batamuan kawanannya pas masih masa bujangan dahulu. "Luh, napa ikam kada curigakah lawan laki ikam ngintu?" ditakuni nang saikung kawannya nang bangaran Sinah. "Curiga nangapa garang? Kanapa garang, Sinah?" takuni Galuh pina takarucut dahinya. Kawanannya saling batingau-tingauan. "Sumalam tu aku lawan lakiku malihat lakimu asik baintaian lawan bibinian di kampung subalah," jar Sinah bagimit. Galuh tatunduk mamikirakan pandiran kawannya ngintu. "Daripada manuduh nang kadada bukti, ikam salidiki dahulu, Luh ai," jar Siti. "Sudah ha, aku badahulu nah. Aku ada nang ditukar ka warung ngintu dahulu," jar Galuh singaja bajauh matan kawanannya. Bulik di jalan matan pasar, inya masih taingat pandiran kawanannya ngintu. 2 bulan balalu. Babarapa hari ngini Galuh kada nyaman awak. Maulah inya kada kawa baharaguan sagan makan lakinya. Rasa minik lawan parut mahula-hula nang dirasaakan maulah Galuh ngalih pacang bamamasak. Palingan sajam, sudah parak 10 kali Galuh muak tarus. "Luh, cubai pang pariksa ka bidan, luku ikam batianan," jar kawannya pas mailangi karna sudah babarapa hari kadada talihat kaluar rumah. Galuh tadiam. Ada asa suka lawan was-was mamuruki hatinya. Suka amun inya batianan, lakinya pacangan katuju marumah. Was-wasnya karna Galuh takutan amun inya batianan, luku dijadiakan alasan lakinya kada hakun di rumah. Karna babarapa hari ngini inya kada kawa tacium bau bamamasak di rumah, apalagi pacang bamasak. Dikawani kawannya, Galuh tulak ka rumah bidan nang sudah biasa mambantui urang baranak. Pas sampai di rumah bidan ngintu, parut Galuh diuruti bagimit. Imbah tu kada lawas si bidan takurihing. "Salamat, Cul lah, ikam batianan," jar bidan ngintu sambil takurihing. Galuh takurihing jua, pina bahagia nang talihat di muhanya. Pas waktu di jalan bulik matan rumah bidan ngintu, Galuh batamuan pamandangan nang maulah hatinya sakit bakajutan, ramuk. Inya malihat lakinya rahat bamasraan di sabuting warung jablay. Pas rahat Galuh lawan kawannya ni tadi manukar banyu nginum di warung ngintu. Lawan parasaan hati rakai, si Galuh bukah bulik. Tapi kada ka rumah nang laki. Tapi bulik ka rumah kuitannya. Pas di rumah kuitannya, Galuh manggaraung tangis di hadapan kuitannya. "Ma, Anang bagandakan, Ma ai," taingui Galuh di hadapan mamanya. "Bagandakan lawan siapa, Luh?" takuni mamanya takajut sidin. "Jablay di warung Jablay tu pang, Ma ai," jar Galuh taingui. "Bujuran kurang ajar Anang ngintu," garunum mamanya sarik. "Amun nang kaya itu, ikam minta talak haja, Luh ai. Jangan hakun dijajak-jajak lakimu nang katuju balalah ngintu," jar mamanya si Galuh. "Tapi Galuh lagi batianan, Ma. Galuh masih sayang bangat lawan Anang, Ma ai. Galuh kada handak minta talak, Ma," jar Galuh sambil taingui. "Ya Allah, nang kayapa nasib anak ikam kainanya, Luh? Abahnya haja nang kaya itu. Bisa-bisa kaina ikam ditalaknya jua," jar mamanya bingung. Kada lawas Galuh takuringis kasakitan sambil mamingkuti parutnya. "Astagfirullahalazim, akai Ma, akai," kuciak Galuh. Mamanya Galuh bahancap bukah kaluar rumah, bakiauan minta tulungi lawan urang di higa parak rumahnya. "Pinanya ikam kaguguran, Luh ai," jar saikung tatangga mamanya. Galuh liut kada sadarakan diri. Ampat hari imbah Galuh kaguguran, masih kadada lakinya mailangi ka rumah bintuhanya ngintu. "Luh, ikam handak kada amun lakimu ngintu babulik sayang lawan ikam?" ditakuni kawannya. "Handak ai, nang kayapa garang caranya, Mis?" takuni Galuh sambil banahap duduk. "Maruyan ikam masih kaluar luku?" ditakuni Misna. "Hiih, masih kaluar ai," jawab Galuh. "Nah, darah ngintu jar urang kawa maulah laki kita sayang, Luh ai," bisiki Misna. "Aku sudah mancubanya ka lakiku, lawan nang kaya ikam tahu saurang. Lakiku imbah bulik bagawi, bagana di rumah haja, kadada mamikirakan handak balalah, apalagi pacang bagandakan," jar Misnah mambisiki pulang. "Tapi diapai darahnya?" takuni Galuh pina katuju lawan apa nang dipadahakan Misnah. Misnah halingau-halingau kiwa kanan sabalum mambisiki pulang lawan Galuh. "Dicampurakan ka makanan inya, tapi jangan sampai tamakan kita saurang," bisiki Misnah sambil takurihing. "Maksudnya nang kayapa?" takuni Galuh masih kada mangarti. "Nah, nang kaya ini, ikam bamasak nasi lawan lauk sagan lakimu. Lingkangi makanan ngintu," jar Misnah. "Aku takutan kaya itu, Mis. Takutan luku lakiku sarik," jar Galuh. "Maka matan ngintu am, jangan sampai katahuan, Luh ai," jar Misnah. "Imbah tu pang, rasanya kayapa?" "Ngintu rigat luku." "Nang kayapa lakiku amun tahu tumatan dirasanya?" takuni Galuh pulang. "Amun aku darahnya tu kucampur masak habang supaya kada katahuan," jar Misnah. Galuh imbah tu tatunduk. "Napa ngintu bujuran ampuh lah, Mis?" ditakuni Galuh pulang. "Hiih, amun kada parcaya ikam cubai haja dahulu, Luh ai," jar Misnah. "Tapi kada badusa lah?" takuni Galuh pulang. "Amun ikam tapikir dusa, rumah tangga ikam kada pacangan barubah, Luh ai. Ikam hakunkah amun kaina ikam pacangan ditalak lakimu?" jar Misnah pina langsung badiri matan duduknya. Tantunya Galuh kada hakun. Maitihi lakinya bagandak haja, hatinya sudah ramuk. Apalagi pacangan ditinggalakan kawin. "Kada, aku kada hakun ditalak. Dalam barumah tangga salawas ngini, aku kadada babuat salah badahulu. Jadi wayah ini amun aku babuat salah nang kaya dipadahakan Misna tadi, aku yakin ai kada pacangan tajadi ngapa-ngapa lawan aku. Aku mahandaki lakiku sayang lawan aku, jar batin Galuh. Hari nang kaanam, Galuh parmisi lawan mamanya cagaran bulik ka rumah lakinya. Pugaan mamanya manangati karna kaadaan Galuh masih balum pina wagas. Bahkan darah maruyannya masih kada baampihan kaluar. Tapi lawan alasan ngini wan ngintu, akhirnya mamanya Galuh maijinakan anaknya ngintu bulik ka rumah lakinya. Singkat kisah, pas sampai Galuh ka rumahnya, sakalinya di dalam rumahnya ngintu sudah ada lakinya lawan babarapa urang kawanannya mambawa babinian. Imbah malihat bininya, Anang langsung malapas ragapan lawan bibinian ngintu. Galuh ganal hinak, mancuba manguatakan diri lawan hatinya sagan kada maungkayakan panyariknya wayah itu. Kada papa, Ka ai, tarusakan haja. Amun aku ni imbah kaguguran jua ha, jar Galuh manggatar, bausaha manahan banyu matanya. Anang pina takurihing mandangar suara bininya ngintu. Kadada talihat pina sadih di muhanya imbah mandangar nang bini kaguguran. Galuh bahancap masuk ka kamar, bakurung di kamar sampai malam. Luh, aku maantar Imah bulik dahulu lah, jar lakinya matan luar kamar. Galuh badiam kada mananggapi suara lakinya. Malam itu Galuh kada kawa guring. Inya masih mahadang lakinya bulik. Tapi angkaya biasa, amun sudah tulak kada pacangan bulik amun parutnya balum lapar. Sakitar jam 4 subuh, si Galuh babayukut ka dapur sagan mamasak nasi. Mahadang nasi masak, Galuh manyiapakan rampah-rampah sagan masak habang. Imbah nasi masak, Galuh maandak nasi sagan lakinya ka lantai lawan malingkang nasi ngintu. Imbah tu mamacul cangcutnya pas di atas nasi ngintu. Imbah tuntung, Galuh jua malingkang rampah-rampah bumbu nang sudah disiapakan sagan maulah masak habang ngintu. Darahnya titikan ka rarampah ngintu. Pokoknya, jorok banar tu pang sudah. Ngalih disambatakan. Imbah manggawi kaya itu, Galuh lalu ai mamasaki rarampah ngintu. Satutumat diciumnya inguh masakan nang ngintu. Kadada ai pangaruhnya. Imbah samunyaannya sudah tuntung, Galuh manyiapakan di dalam tutudung sagan lakinya. Mudahan nang dipadahakan Misnah bujuran ampuh, jar Galuh bapandir saurangan. Sakitar jam 6 isukan, tadangar urang mambuka lawang rumahnya. Anang datang lawan muha buringsingan. Ka sini, Ka, makanan dahulu. Ulun siapakan makanan gasan Kaka, jar Galuh pina takurihing. Napa ikam kada sarik amun aku bapacaran lawan Imah? Takuni Anang. Kada, Ka, ngintu hak pian, jar Galuh sambil mambuka tutudung makanan. Umai, masak habang. Ikam bujuran bini nang baik. Kada salah aku mamilih ikam sagan jadi biniku, jar Anang sambil mangaut nasi lawan manyuapnya. Galuh masih takurihing. Singkat kisah, 3 hari imbah inya mambari makan lakinya nang rigat-rigat, parubahan mulai talihat. Anang jadi makin katuju marumah. Biar dibawai kawanannya sagan balalah, tapi Anang kada hakun lawan inya hakun baungut di rumah lawan bininya. Tapi akibatnya di luar parkiraan Galuh. Anang kada hanya katuju badiam di rumah haja, tapi jua kulir bagawi karna kada handak sadidikit maninggalakan Galuh. Ka, cuba pang cari gawian. Baras kita sudah handak habis, jar Galuh. Hiih, Ding, aku handak mancari gawian dahulu, jar Anang pina kadada basumangat. Imbah bapandir kaya itu, Anang basiap tulak. Jangan pakai baju nang bagus, jar Galuh langsung maambil baju nang pacangan dipakai lakinya ngintu. Lakinya maumpati haja, lalu ai mamuruk baju nang sudah rabit. Galuh takurihing sinis. Rasaakan wayahini, sumalam ikam manyakiti hatiku, wayahini ikam cagaran kusiksa jiwa raga ikam, jar Galuh sinis. Anihnya tu, biar Anang mandangar ucapan bininya ngintu, inya hanya badiam kadada mahirani sadikit-dikit. Imbah lakinya tulak, Galuh bahancap tulak ka rumah Misnah, kawannya sakalian gurunya. Pas sampai ka rumah Misnah, Galuh langsung naik ka rumah ngintu. Mis, lakiku bujur panurutan wan tunduk lawan samunyaan pandiranku. Tapi wayahini kada pacangan bagawi amun kada disuruh. Galuh mangaluh ka anu kawannya nang rahat mahambit hatap rumbia. Ngintu mimang salah satunya, lakiku kaitu jua Luh ai. Jar urang tuha dahulu, amun laki sudah tamakani darah rigat kita, inya pasti jadi bungul. Jadi susuruh kita haja, apa nang kita suruh hanyar digawinya, jar Misnah. Galuh tadiam. Hiih, bujur jua pang pasuruh kita haja. Tapi aku riputnya saban hari manyuruhi inya tarus. Mandi disuruh, makan disuruh, bagawi disuruh, samunyaan harus disuruh dahulu. Dasar bungul, jar Galuh. Kaina ikam pacangan tabiasa ai Luh ai, jar Misnah langsung tatawa. Babarapa bulan imbah tu Galuh batianan pulang. Sakali ngini inya diharagu lakinya lawan baik bangat. Lakinya manggawi samunyaan gawian di rumah sabalum tulak bagawi. Wayah itu Galuh gawiannya cuma guring-guring. Pandiran tatangga di parak rumahnya mulai manguyai rumah tangga Galuh lawan Anang. Mungkin kana pirunuk si Galuh ngintu, jar urang mulai curiga. Singkat kisah, kandungan Galuh sudah mamasuki 7 bulan. Mamanya Galuh mulai auran, saban malam Jumahat bulang bulik ka rumah Galuh sagan mambari pilungsur baranak. Mamanya Galuh ngini sabujurnya jua sudah curiga lawan minantunya nang mulanya katuju balalah lawan kasar, malah jadi katuju marumah lawan lamahan parhatian banar lawan Galuh. Luh, ikam jujur haja nak lah. Apakah bujur ikam mambari pirunduk ka anu lakimu ngintu? Ditakuni mamanya Galuh malam itu. Pirunduk napa, Ma? Galuh kada suah mambari ngapa-ngapa ka anu Anang. Mungkin inya tu sudah sadar lawan kalakuannya salawas ngini, Ma. Karna kalakuannya jua pang, anak nang Galuh kandung sumalam tu mati, jar Galuh sinis. Hiih ai amun nang kaya itu. Syukur kada nang kaya nang dikuyai urang, jar mamanya Galuh. Amun ikam sampai nang kaya itu, ikam pacang badusa. Ikam amun mati kada pacangan ditarima bumi. Apalagi ngini ikam rahat batianan lawan satumat lagi cagaran baranak, jar mamanya Galuh pulang. Galuh mandangus, sangkal mandangar papadahan mamanya. Dalam hatinya asa yakin kada pacangan tajadi napa-napa lawan diri inya. Luh, isuk amun mandi ingatilah, rambutmu dikinum. Amun baunya kaya biasa haja, berarti amun proses maranakakan anak ikam pacangan lancar, ujar mamanya pulang. Inggih Ma ai, kaina ulun anu ai, jar Galuh. Hiih ai, mama bulik dahulu nah, jar mamanya parmisi. Isuknya rahat Galuh mandi. Inya maumpati jar mamanya sagan manginum banyu rambut kusawan nang paampihan. Astaga, kanapa bau bangkai? Garunum Galuh hara. Inya manahan niat cagaran manginum banyu rambutnya. Imbah babaju Galuh bahancap ka rumah mamanya. Bamaksud manakuni bau bangkai nang tacium di rambutnya pas inya handak manginum tadih. Tapi apa handak dikata, pas Galuh bajalan gagarusuh, batisnya tasipak batu lawan tahantak. Sakit nang liwar bangat dirasaakan Galuh di parutnya. Urang-urang manuntii Galuh sagan manulungi lawan Galuh. Bubuhan warga maangkat lawan mambawa ka rumah kuitannya. Astagfirullah Galuh, kuciak mamanya malihat awak Galuh diangkat babarapa urang bubuhan warga. Kanapa anakku? Takuni mamanya kuringisan manangis. Tahantak di jalan, Cil ai, jawab salah saikung warga nang maantar Galuh. Kanapa bisa kaya ini, ya Allah? Kuringis mamanya. Inya tahantak, tatiharap, Cil ai. Parutnya kana batu kartak, jar warga nang lainnya mangisahakan. Galuh arunuh-arunuh kasakitan. Bidan jua sudah dikiau. Jar bidan, akibat tahantak kakanak di kandungan, kamungkinan pacang taparanak kada cukup bulannya. Lawan bujur haja, kada lawas imbah itu banyu tutuban pacah. Proses maranakakan kakanak ngintu balangsung lawan asa bacampur kasadihan. Ayu hajan lagi, Luh, jar bidan. Aku sudah kada tahan, jar Galuh. Kayapa ngini, Ni? Jar mamanya Galuh. Minta banyu lawan tipakan, jar bidan ngintu. Mamanya Galuh bahancap maambilakan banyu lawan tipakan, imbah tu diunjuknya ka anu bidan ngintu. Tipakan ngintu dipirik lawan dicampur lawan banyu. Bidan ngintu mambacaakan sasuatu ka banyu tipakan ngintu. Bagimitan, Galuh mulai mahajan lawan sakuat-kuatnya. Dalam babarapa kali mahajan, akhirnya anaknya taparanakakan jua. Tapi Galuh kana pandarahan nang liwar bangat saimbah tabaranak. Lawan hanya babarapa manit, bahinak nang paampihan. Galuh maninggal dunia, kada sawat maminta ampun maap lawan lakinya. Pas Galuh ngini maninggal dunia, babarapa urang warga nang lalakian bahancap mancarii Anang, lakinya si Galuh, mamadahakan parihal si Galuh. Anang, baiknya tu ikam hancapi bulik ka rumah mintuha ikam. Ada habar buruk parihal bini ikam, jar Suanang Bahruni, paamangan diujud ulih si Galuh. Habar buruk napa, Suanang? Takuni Anang. Bini ikam tadi tahantak di kartak, lawan inya tu dibawa ka rumah mintuha ikam. Tutubannya pacah. Galuh kawa ai mangaluarakan anak buhanmu, tapi bini ikam kada salamat, Nang ai, jar Suanang Bahruni. Lintuhut Anang asa lamah salajur. Banyu matanya barabayan. Anang bukah maninggalakan Suanang Bahruni lawan babarapa urang nang lainnya. Anang bukah lawan banyu mata nang masih gadabukan guguran matan kalubung matanya. Galuh, Galuh, kuciak Anang kada maingat. Imbah sampai di muhara lawang rumah mintuhanya ngintu, pas Anang masuk rumah ngintu, talihat mintuhanya lagi mangilik kakanak halus nang disalimuti tapih bahalai. Di sana talihat jua Galuh tarabah lawan awak bagian bawahnya badarah. Anang bakuciak mangiau ngaran Galuh, salajur taduduk lamah di higa mayat bininya ngintu. Babarapa urang warga lainnya mulai mambarasihi darahnya ngintu. Karna hari sudah puhun kamarian lawan pina kada sawat sagan manguburakan janajah Galuh. Jadi malam itu buhannya samalaman kada baguguringan manjagai mayat Galuh sambil mambacaakan Yasin di higa janajah. Anang malam itu talihat anih bangat. Duduk di buncu panampik lawan pina mangalamun. Lawan satutumat pina baunggut. Bahruni, kalihatannya Anang tu sudah kada biris. Itihi ngintu, matan tadi duduk di situ haja, jar Gulu Madi. Hih, kada bagus tu pandir nang kaya itu, sahuti Suanang Bahruni. Isuk harinya manguburakan janajah Galuh lancar haja. Hari itu warga buhan bibinian bakumpul di rumah mamanya Galuh mambantui bamasak-masakan maaruah turun tanah. Parak kamarian samunyaan masakan sudah tuntung dimasaki, lawan sapalih acil-acil nang tadi mambantui mulai parmisi bulikan hagan mandian lawan basisiap babulik pulang saruan ka rumah mamanya Galuh. Bubuhan lalakian sapalih bakiauan atawa basaruan. Mamanya Galuh duduk di dalam kamar sambil mangilik kakanak halus nang tantunya anak Galuh wan si Anang ngintu. Sudah parak magrib, lawan acil-acil nang tadi parmisi bulikan sudah badatangan pulang ka rumah mamanya Galuh. Ah! Kuriak saikung acil-acil nang hanyar haja masuk ka padapuran. Kanapa, Cil? Ditakuni Suanang Bahruni. Tadi ada urang masuk di dapur, imbah tu bahilang di buncu situ. Awan pas maitihi makanan ngini, sakalinya sunyaan makanan ngini basi, Run ai. Padahal hanyar satumat ditinggalakan, jar acil pina bakirik. Suanang Bahruni managuk liur. Mimang sidin hudah marasa ada nang anih pas waktu manguburakan tadi. Tapi asa-asaan ngintu dilaluakan Suanang Bahruni. Kada bulih pang baparasangka nang kada baik, apalagi Galuh tu kamanakan, jar hati Suanang Bahruni. Luku haja ngintu urang gila nang rancak kujuk-kujuk di kampung kita, ujar Suanang Bahruni. Aku asa kada nyaman awak, Run ai. Aku parmisi bulik dahulu lah, jar acil-acil ngintu balalu bajalan kaluar matan lantai padapuran. Malam kadua. Ma, Ma, jar suara matan rumah mamanya Galuh. Siapa ngintu? Takuni mamanya Galuh. Au, Ma, au, sahut suara ngintu. Astagfirullahalazim, ucap mamanya Galuh manggatar. Bahruni, Bahruni, kuciak mamanya Galuh bakiau adingnya nang bagana basubalahan rumah lawan sidin ngintu. Kada lawas imbah tu Suanang Bahruni hancap datang ka rumah mamanya Galuh. Kanapa, Ka? Takuni Suanang Bahruni. Tadi aku mandangar suara urang di luar rumah. Suaranya kaya muntung basumpal, kada jalas. Tapi hatiku asa parcaya amun ngintu nang kaya suaranya Galuh. Kuringis sidin galudupan. Suanang Bahruni taingat hambayang nang dilihatnya tadi urang bajalan kinjat-kinjut pina batis basulait. Bujurlah, Ka? Jar Suanang Bahruni lawan muhanya pina ragu. Tahuam lah, aku kada yakin jua pang, Run ai, sahuti mamanya Galuh lawan muha pina sadih. Sakalinya hantunya Galuh kada tunggal mandatangi mamanya haja, tapi jua kuliling kampung manakutani bubuhan warga. Isuk harinya kampung ngintu habut karna ditakutani hantu nang ditangguhi tu tumatan panampakan aruah Galuh. Galuh jadi sandah. Kaya itu kukuyaan urang bubuhan kampung ngintu. Ka, napa pian sudah mandangar habar lah bahwa malam tadi banyak urang rumahnya nang dituntii ulih aruah Galuh nang sudah jadi sandah? Takuni Suanang Bahruni. Kada mungkin Galuh jadi hantu sandah. Galuh ngintu anakku, aku mandidik inya. Aku tahu Galuh nang kaya apa. Kada mungkin inya manggawi sasuatu nang maulah inya jadi hantu sandah ngintu, jar mamanya Galuh kada tarima anak sidin disambat jadi hantu sandah. Suanang Bahruni tadiam, kada wani bapandir labih talimpuah lagi. Saban malam, mamanya Galuh didatangi tarus ulih hantu anak sidin. Bahkan, suah mamanya rahatan bulik matan sungai dijaga hantu sandah hambayang anak sidin ngintu. Hantu ngintu badiri awan batis kada tajajak ka tanah, lawan di muntungnya basumpalan cangcut, sambil basuara sasuatu nang kada jalas dipahami mamanya. Wayahitu mamanya garing samingguan labih. Ngintu gin wagasnya imbah dibarii banyu ulih ustad. Kampung wayahitu sudah kada aman lagi karna kahahantuan matan hantu sandah ngintu. Amun hari malam ada masakan di rumah-rumah urang, pasti langsung basi, pina leer karna dikacau diharu-haru pakai tangan. Jar urang tu parbuatan hantu sandah ngintu. Tumatan jam 5 kamarian, warga mulai basintup badiaman dalam rumah, kadada nang waninya kaluar. Wayah dahulu tu masih belum ada WC. Warga mamakai jamban haja di sungai. Sapalih bubuhan warga mamakai kantungan palastik sagan wadah bahira amun kada tahan lagi manahani. Tapi kahahantuan masih batatarusan. Bahkan wayah itu hantu Sandah ngintu sudah wani bacungul di hadapan urang. Jar urang nang suah didatangi hantu Sandah ngintu, inya manakuni sabuting ngaran. Amun dipahami, sakalinya adalah ngaran lakinya. "Di mana Anang? Di mana Anang?" jar hantu Sandah ngintu lawan muntungnya pina basumpalan cangcut. Pastinya siapa haja nang tatamu hantu ngintu pasti bukah tatirajang, lawan isuknya pacangan langsung garing. "Cil, ampuni Misnah, Cil lah. Ulun nang malajari Galuh mamakai pirunduk tu gasan lakinya." "Napa? Ikam tahu lah, Misnah? Ikam tahu napa nang pacangan tajadi ka anu anakku? Pirunduk nang inya barii ka anu lakinya ngintu. Inya jadi hantu Sandah wahini. Saban malam mahantui kampung kita." Bihau mamanya Galuh langsung marungkau rambut Misnah. "Ulun minta ampun, Cil. Ulun gin manyasal bangat, Cil ai. Saban malam inya tarus datang manamui, mahantui ulun," garaung Misnah. "Diaku kada tahu lagi nah, napa nang harus digawi sagan maampihi ngini samunyaan," garaung mamanya Galuh mahamuk. "Kasian anakku, ngini sunyaan gara-gara ikam. Ikam malajari anakku baparbuat gawian, nah akhirnya malah Galuh jadi kaya itu," ingui mamanya Galuh. "Ulun kaina mambawa si Anang gasan maampuni, mamaapi ka anu Galuh, supaya arwahnya kawa bakubur tanang," jar Misnah sambil bajauh tulak mancari Anang. Singkat kisah, lawan mata pina mancalung, Misnah tulak ka rumah kuitan Anang. Inya hudah siap manarima nangapa haja nang pacangan tajadi amun inya mangisahakan samunyaan ka anu Anang lawan kaluarganya. "Assalamualaikum," ucap Misnah matan luar rumah. "Waalaikumsalam," sahuti suara matan dalam. "Ada napa, Mis?" takuni kakanya si Anang. "Aku handak batamuan si Anang," jawab Misnah pina manggatar. "Ikam pucat banar, Mis. Ikam garing kah?" takuni kakanya si Anang. Misnah maindahakan, tarus bamasuk ka dalam rumah. "Aku minta ampun maap sabasar-basarnya," jar Misnah bagimit, lalu ai mangisahakan samunyaan. "Astagfirullahalajim," jar kakanya Anang takajut asa kada parcaya. "Di sini aku nang salah, aku sudah malajari ka Galuh, aku salah lawan jua salah Anang," jar Misnah. "Tapi aku mamohon, Anang hakun maampuni lawan mamaapi si Galuh, karna sunyaan ngini kada salah si Galuh. Jaka Galuh kada malihat ikam bagandak, lawan ikam kada suah manjinguki Galuh rahat Galuh kaguguran anakmu," jar si Misnah. "Aku kasian lawan Galuh. Jadi bibinian, aku haja kada tega malihat pandaritaan si Galuh. Makanya aku mambaritahu inya cara mamirunduk laki ka inya. Hiih, aku kada manyalahkan sisiapa hal nang ini. Tapi kita harus mambarasihi jua sunyaan ngini lawan Anang. Kaina malam aku mambawa Anang ka rumah Guru Mahmud," jar kakanya Anang. "Tarima kasih." Misnah kada wani bulik. Malamnya imbah magrib, kakanya lawan jua Misnah ka kampung subalah hagan manuntii Guru Mahmud. Tapi hanyar sampai parbatasan kampung nang tanda batasnya titian gantung sapanjang 20 dapa ngintu, buhannya dijagai ulih sasaorang nang bajalan tumatan jajauhan. Awaknya ganal lawan cara bajalannya aneh. Karna wadah jambatannya ngintu kadap, jadi kada kalihatan jalas siapa nang bajalan di jajauhan manuju ka anu buhannya nang hanyar haja babarapa dapa bajalan di titian. Langsung takipik banar sakalian takutan. Buhannya maliat hambayang ngintu sudah parak lawan buhannya. Hantu Sandah mahambayang galuh ngintu maminta ampun lawan Anang. Samantara Misnah lawan kakanya Anang taduduk lamah imbah malihat hantu ngintu. Muntungnya basumpalan cangcut nang masih badarah. Aku sudah maampuni maapi ikam, Galuh. Napa haja nang ikam parbuat lawan aku, aku sudah ikhlas lawan maapakan ikam, ucapi Anang nang satangah sadar ngintu matan pirunduk. Imbah mandangar ucapan lakinya ngintu, hantu ngintu manangis lawan bagimitan bahilang. Alhamdulillah, ucap kakanya si Anang bapuat handak badiri. Lantuhutnya masih asa lamah. Malam itu jua buhannya manarusakan parjalanan ka rumah Guru Mahmud. Imbah sampai di sana lawan mangisahakan samunyaannya, Guru Mahmud imbah tu maunjuki banyu nang sudah ditawar-tawir ngintu ka anu si Anang sagan diminum. Imbah babarapa tagukan manginum, kada lawas Anang tamuak mangaluarakan sasuatu nang suah tamakannya. Anang jua diunjuki banyu di dalam botol, hagan kaina dikubuiakan ka kuburan aruah Galuh. Isukan harinya, warga lawan Anang bajurut tulakan ka kuburan Galuh. Di sana Anang manangis maminta maap lawan Galuh. Batarus mangubuyakan banyu pambarian Guru Mahmud di pakuburan Galuh ngintu. Supaya batambah yakin, hantu Sandah ngintu kada lagi pacangan manakutani kampung kita pulang, labih baik tunggul nisan ngini kita paling haja, jar salah saikung buhan warga. Warga nang lainnya mahiihakan usulan ngintu. Jadi hari itu pakuburan Galuh tunggul nisannya dibalik. Bahkan ujar kisah sampai wayahini.